بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الدرس 28، 28-гӀа дарс. الجملة الفعلية، جملة فعلية. ХӀара جملة فعلية иза вай таханлера дарса цӀе ю иза. Вай хӀинццалц Ӏамийна яц тахана جملة فعلية иза хӀун ю, и хьенах кхолла, цуьнгахь ваджиб дерг хӀун ду, цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. الجملة الفعلية، جملة فعلية бохург иза глагольное предложение боху маьӀна ду. ФиӀлайций кхоллаелла йолуш йолу предложение ю иза. ХӀинца къоӀидат ю шуна. الجملة، جملة، предложение. التي، иштта предложение ю иза, تبدأ، дӀайолош йолу, ша дӀайолош йолу, بفعل، фиӀлайца. ФиӀлайца дӀайолош йолу предложение, تسمى، цунах цӀе йоккху, جملة فعلية، фиӀлаца йолуш йолу جملة олий. Глагольное предложение олий цӀе йоккху цунах. Вай маттахь аьлчи, фиӀл бохург иза хандош ду. Хандошций кхоллаелла йолуш йолу جملة ю иза. ТӀаккха оцу фиӀлайца дӀайолуш йолу جملة, цуьнгахь хӀун хила деза? ويجب، ваджиб ду, тӀехь ду, أن يكون فيها، оцу جملتехь хилар, فاعل، фаӀил. جملة فعليتехь фаӀил хилар ваджиб ду. أو نائب فاعل، я наибул фаӀил хила веза. А фаӀил хӀун ю, наибул фаӀил хӀун ю, вай хӀинца а Ӏамийна дац. И вай Ӏамо дезаш ду. ФаӀил бохург иза хӀун ду аьлчи, иза оцу хандош чохь йолуш болу и болх беш верг ву иза. Цунах фаӀил олу. ТӀаккха наибул фаӀил а вай ала дезаш хӀума дара иза, делахь оцу фаӀил, оцу фиӀлан чохь болу болх шена тӀе боьжжарг ву-кх иза. ФаӀил дӀаваьккхинчул тӀаьхьа. Ну, доцца маьӀна иштта дийр ду вай, Дала мукъалахь, иштта цунах лаьцна дуьйцур ду вай. ФаӀил мила ву, наибул фаӀил мила ву. Вайна хӀинца хаа дезаш дерг جملة فعلية и хьенах олу. Иза фиӀлайца дӀайолуш йолу جملتах олу. А جملة فعليتехь ваджиб хӀун ду? Дер ду фаӀил хилар. И ала хаа деза вайна. ФаӀил хилар. А фаӀил хӀун ю, и вай цунах лаьцна дуьйцур ду. نحو جلس الطبيب، лор охьахиъна. Хьажал, хӀара йолуш йолу جملة хандашций дӀайолаелла. جلس хандош ду. А хандашций дӀайолуш йолу предложениех, цунах جملة فعلية олу. ТӀаккха хӀара جملة فعلية хилча, хӀокхунгахь хӀун ваджиб ду аьлчи, цуьнгахь ваджиб ду-кх фаӀил хилар. ФаӀил хилар ваджиб ду. А фаӀил мила ву аьлчи, хӀокху хандаш чохь болу болх беш верг. ХӀинца и охьахаар бохуш долу хӀума, и динарг иза фаӀил ву. Ас масала, ас боху, جلس الطبيب، лор охьахиъна аьлча, охьахиънарг лор ву-кх. Оцу фиӀлан чохь болу и охьахаар боху, и действие йинарг лор ву. И лор тӀаккха фаӀил хуьлу. ХӀара جملة فعلية ю, фиӀлайца дӀайолуш ю, оцу جملة فعلية чохь фаӀил ву, фаӀил الطبيب ву. دخلت فاطمة، ПетӀамат чуяхна. И чувахар бохуш болу болх бинарг ФатӀима ю, иза фаӀил ву. أمدح أحمد، ас хастош ву Ахьмад. Хьал ас хастош ву Ахьмад аьлчи, хӀара хандош ду. Хандошций дӀайолучунах جملة فعلية олуш дара вай. ТӀаккха оцу جملة فعلية чохь фаӀил хилар ваджиб ду аьлла дара вай. ТӀаккха цуьнан фаӀил мила ву аьлчи, ас хастош ву аьлча, ас, и хастор болх беш верг со ву-кх, оцу чохь йолуш йолу ана дамир иза фаӀил ву шуна. Жумлат фиӀлият ю иза. يجلس صديقك, хьан доттагӀа охьахууш ву. صديق аьлча фаӀил ву. انصري أمك, ахь гӀо де хьайн нанна. Ахь гӀо де аьлча, фаӀил я мухотаба ду шуна. ШолгӀа юьхь гойтуш долу я, и я фаӀил ву. ТӀаккха и ша жумлат, жумлат фиӀлият ю, хӀунда аьлча фиӀлайца дӀайолалуш ю. Оцу жумлат фиӀлият чохь фаӀил ву. كتبت الرسالة. Ахь яздина кехат, письмо. Ахь яздина аьлча зудчуьнга деш къамел ду. ХӀоккхахь хӀара та мутахьаррика, иза фаӀил ву. Кхийтина? КхидӀа, хӀинца дуьйцуш ду цо, الفاعل, фаӀил мила ву? Вай аьлла дара-кх жумлат фиӀлият чохь фаӀил хилар ваджиб ду аьлла. Жим хьалехийти аса. Хьал الفاعل цуьнан определение муха ю? هو اسم مرفوع, иза рафӀ дина исам ю. ФаӀил иза рафӀ дина исам ю. ТӀаккха вайн цо хӀун хоуьйту? ФаӀил исам хила еза, иза рафӀ дина хила еза. Вай Ӏарбийн маттахь кхоъ падеж яра-кх: марфуӀ, мансуб, мажрур. А хӀинца фаӀилан церах хир дерг хӀун ду аьлчи, марфуӀ. Мансуб хир юй фаӀил? Хир яц. Мажрур хир юй? Хир яц. Цундела вайна хаа дезаш дерг, фаӀил иза рафӀ дина хила еза, и исам хила а еза. تقدمه فعل معلوم. Шена хьалха яьлла маӀлум фиӀл йолуш. Оцу фаӀилан хьалха яьлла маӀлум фиӀл хила еза. ХӀинца и маӀлум бохург хӀун ду аьлча, и маӀлум ду-кх оцу фиӀлан чохь болх бинарг волуш валахь, цунах маӀлум олу. ХӀинца ас шуна масал гойту, хьажал, маӀлум бохург хӀун ду аьлча, ас جلس زيد, Зайд охьахиъна аьлча, оцу хандош чохь болу болх бинарг волуш ву-кх Зайд аьлла вуй, и Зайд волуш валахь, и болх бинарг, действие йинарг волуш валахь, и фиӀл маӀлум ю шуна. Доцца ас шуна хӀинца вай Ӏамийна йоцу дарсций хьа а волуш хилчи, иштта тӀекхиа атта хир ду вайна. Оцу хандош чохь и болх бинарг волуш валахь, иза маӀлум фиӀл ю. Иштта оцу фаӀилан хьалхаваьлла маӀлум фиӀл хила еза. МаӀлум фиӀл. ودل, цо тӀе нисвар ду, цо тӀе нисва веза, тӀе нисво, على من فعل الفعل. Оцу фаӀило тӀе нисво боху цхьа болх бин, то есть ودل, цо тӀе нисво, على من فعل الفعل, оцу болх бинчун, то есть оцу фаӀило тен тӀе нисвеш ву, цхьа болх бинчун тӀе нисво цо, цхьа действие йинарг. Цхьа действие йинчун тӀе нисвеш верг, иза фаӀил ю. Хьал хӀинца, масала, جلس زيد, Зайд охьахиъна аьлча, оцу Зайдо тен тӀе нисво? Цхьа болх бинчун тӀе нисвеш вуй? Ву, иза фаӀил ву. Цул тӀаьхьа, تفتح فاطمة الباب, ПетӀамаца неӀ хьайоьллуш ю. ХӀинца хӀара ФатӀима аьлча, исам ю иза, рафӀ дина ю иза, цунна хьалха яьлла маӀлум фиӀл ю. Цо тӀе нисво цхьа болх бинчун, дӀа ма йиллина цо неӀ, и фаӀил ву. يدخل أخوك, хьан ваша чугӀуш ву, أخوك фаӀил ву. Цундела рафӀ дина ву-кх иза, цуьнан рафӀ хилар билгало الواو. ينصر ذو مال زيدا, даьхнийн да, богатый, аьтту болуш волу стаг ву-кх иза, хьолада. Хьоладас гӀо деш ду زيدا. ХӀокху меттехь фаӀил ذو ду шуна, ذو مال. Цул тӀаьхьа ذهب المعلمان, шиъ хьехархо дӀавахана. المعلمان иза фаӀил ву шуна. А вай фаӀил исам хила езаш ю аьлла дара, исам йолуш ю, роф дина хила йиш ю аьлла, роф дина долуш ду, алиф лиснайн роф хилар билгало ю, цунна хьалха яьлла маълум фиӀл ю, оцу фаӀилс тӀе нисво цхьа болх бинчун. Иза фаӀили определени яра. Хаттар дуй? Масалш чекхдаьлла хила дац. يمدح المدرسون التلميذ. Хьехархоша хастош ву дешархо. المدرسون фаӀил ву. ТӀаккха فتحت الباب, ас хьайиллина неӀ, ту фаӀил ву. ТӀаккха فتحت الباب, цо хьайиллина неӀ. Цу зудчо, цу йоӀа хьайиллина неӀ. ХӀокху меттехь цуьнан аслангахь иштта ду шуна. فتحت، فتحت, сукун ю шуна тан тӀехь. А хӀокхунна касар яр бахьана لالتقاء الساكنين, шиъ секал дела. Тан тӀехь сукун ду, алиф тӀехь сукун ду. Ши сукун цхьаьна ца кхийтайта касар дина. فتحتِ аьлла. أشرب الماء, ас молуш ду хи. أشرب الماء аьлча фаӀил أنا ю. А хӀокхун фаӀил هي ю шуна. Та фаӀил вац шуна. أنواع الفاعل, фаӀили некъаш. Цуьнан анваӀаш. Цул тӀаьхьа أنواع الفاعل. للفاعل أنواع, фаӀили некъаш ду. ويكون, и фаӀил хир ву, اسما ظاهرا معربا, муӀраб йолуш йолу, хийцалуш йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам хуьлу. МуӀраб аларций мабни йоцуш боху маьӀна ду-кх иза. ظاهرا аьлча, чухьулъелла дамир йоцуш боху маьӀна ду. Цундела исам йолуш, гуш йолуш йолу муӀраб исманах фаӀил хуьлу. Цхьа некъ иштта бу. ذهبت طالبة. Дешархо дӀаяхана. ХӀара фаӀил ву. Исам ю иза, муӀраб. МуӀраб ю иза, а муӀраб юй муха хаьа вайна? Мабни вай хьахийна долуш долу оцу дакъош юкъара яц иза, тӀаккха йиснарг муӀраб лоруш ю. Цундела муӀраб ю иза, исам ю иза, тӀаккха гуш ю иза, фаӀил ву. خرج زيد, Зайд араваьлла, исам зохир муӀраб ю. لا تدخل المعلمة, хьехархо чу йоьдуш яц. المعلمة исам зохир муӀраб ю. جاء المترجمون, гочдархой хьабаьхкина. المترجمون фаӀил ву. ТӀаккха قرأ التلميذ الكتاب, дешархочо жайна дешна, фаӀил ву. دخلت المصورتان, шиъ сурт диллархо юй, художница, цаьршимма и шиъ чу яхна, чу яхна. أخذ أخونا الكرة, вай вашас хьаэцна бург. ХӀокху меттехь фаӀил أخو ю шуна. ТӀаккха دخلت المصورتان аьлча фаӀил хӀара ву, а та, تاء الساكنة. Иза просто женский род хилар билгало ю. ХӀинца шолгӀа дакъа муха хуьлу? ФаӀилийн цхьа дакъа дийцира вай. ШолгӀа дакъа اسما ظاهرا مبنيا. Мабни йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам ю. Мабни бохург неизменяемый. Хийца ца луш бохург ду-кх иза. نحو ما جلس هذا الرجل. Охьахиъна вац хӀара стаг. Мила? ХӀара. Гой шуна, جلس бохуш йолу фиӀлан фаӀил هذا ду шуна. Охьахиъна вац хӀара. ХӀара уже фаӀил ву шуна. رجل цул тӀаьхьа хьахош ву, رجل фаӀил вац. ФаӀил هذا ду. А هذا исму ишарат вай мабни хир ю аьлла дара, мусанна йоцург. نجح الذي اجتهد. نجح الذي اجتهد. ТӀекхиъна, тӀекхиъна, الذي и ву иза, اجتهد къахьегнарг. Успех хилла къахьегна волчун. Мила ву иза успех хилларг? الذي и ву-кх иза. الذي боху исам мавсул, иза мабни ю шуна. ينجح من يجتهد. ينجح кхиам хир бу, успех хир ю, ман, цуьнан, ман фаӀил ву шуна. ينجح من يجتهد, кхиам хир бу къахьоьгуш волчун. Стараться деш волчун кхиам хир бу, успех хир ю. Ман фаӀил ву шуна. Мабни ю иза. جاءت هؤلاء النساء. Хьабаьхкина хӀара зударий. هؤلاء бохучерг иза мабни ю шуна. То есть фаӀил ву шуна мабних. من بيوتهن, шайн цӀеношкара. ХӀинца иӀроб муха ло гойтуш ду цо? هؤلاء бохург اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза. Ишар деш, хӀара аьлла, я хӀорш аьлла, гойтуш, ишар деш йолу исам ю иза. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза. Касрай тӀехь хийцалуш яц иза. في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, фаӀил ву иза. ХӀинца юха шуна само яйта лаьа суна, и في محل رفع аьлча, шу цунах кхетийтий олий, шек волу со. ХӀинца масала, хьайл, доска тӀе язъян цкъа къолам болчуьнга тера дац тхоьгахь, цундела ас иштта гойту шуна. جاءت هؤلاء аьллачу хенахь, вай цунна иӀроб лучу хенахь, في محل رفع олу-кх вай. في محل رفع бохург хӀун ду? И هؤلاء бохуш дерг рафӀан метта ду боху маьӀна ду шуна иза. ХӀинца вай цуьнан меттара дӀа а даьккхина, исам зохир йилча, цуьнан гучудер дара-кх иза. Масала, хӀара дӀадаьккхи вай. جاءت النساء эли вай. Гуш дуй шуна? ХӀара هؤلاء метта نساء деъчи, рафӀ ду-кх цуьнан, иштта рафӀан метта ю боху иза. РафӀан метта ю. Ас боху, масала, جاء هذا боху ас. هذا аьлчи, ас في محل رفع, рафӀан метта ю олу-кх иза. И бохург ас хӀинца олу, جاء أحمد. И هذا бохуш долуш долу, и оцунна тӀехьа и исам зохир йилчи, цуьнан метта исам зохир йилчи, цунна тӀехь гучудолу-кх иза и рафӀ. Иштта оцу рафӀан метта ю бохуш долу маьӀна ду иза. Иза шолгӀа дакъа дара шуна, фаӀили. КхоалгӀаниг муха хуьлу? ضميرا بارزا متصلا, хотталуш йолу, гуш йолуш йолу дамир ю шуна. Хотталуш, слитный. ХӀинца хӀара хотталуш боху цо. И алиф хӀинца хоттаелла ца боху цо. Хотталуш йолу, то есть хоттаелчий бен лела мегаш дац цунна. Ша алиф хуьлуш дац. جلس да доцуш алиф дарий, цхьана дашехций бен, цхьана дешций бен хила мегаш доцург ду иза. Муттасил бохург и ду. Хотта а луш, гуш долуш, чухьулделла а доцуш, гуш йолуш йолу дамир фаӀил хилар. جلسا في الفصل, и ши кӀант, шиъ стаг, охьахиъна класс чохь. Класс чохь. ХӀинца фаӀил алиф ю. هل تقرئين الكتاب؟ Ахь доьшуш дуй жайна? تقرئين аьлча, я мухотаба фаӀил ду шуна. Дамир муттасил ю иза. كتبت الرسالة, ас яздина кехат. ت фаӀил ву шуна. ТӀаккха تمدحان أولادكما, аш шимма зудчо хастош ю, хастош бу шайшина авлад. КӀентий, масала, доьзал. Я цара шина зудчо хастош бу шайшина кӀентий. Я ши стаг хила йиш ю шуна. تمدحان أولادكما, аш шимма хастош бу шайшина кӀентий, доьзал. КхидӀа, اشربن الماء, аш мал хи. Нун нисват. ФаӀил ву. جلسوا, уьш охьахевшина, фаӀил ву, вовул жамаӀа. خرجتن, шу чудахана, ت фаӀил ву. Нунул мушаддада, иза хьарфу инас ду, жамӀ инас. Иза дуккхаллин терахьа, и зударий класс хилар гойту цо, женского рода хилар. تذهبون, шу дӀагӀуш бу, шу дӀагӀуш ду, стегарий бац дуккха стегарий, шу дӀагӀуш ду. Вов жамаӀат ду фаӀил. تذهبين, хьо дӀаюьйцуш ю. تذهبين يا مخاطبة فاعل ю. ДоьалгӀа дакъа. ДоьалгӀаниг ضميرا مستترا, чухьулъелла дамир а хуьлу. Чухьулъелла бохург хӀун ду, гуш йоцуш, скрытый боху маьӀна ду-кх иза. Иза фаӀил хуьлу. نحو ما كتب الرسالة. Цо яздина дац кехат. Цо. Стаг ву-кх и вуьйцуш верг. Цо. Масала, хьажал, он не написал боху маьӀна ду-кх хӀара ما كتب. ХӀара ما كتب аьлчи, и هو бохуш дерг иза оцу чохь ду. Цунна гойтуш цхьа а билгало яц арахь. نجلس على مقعد. Вай охьахуьйсуш ду гӀант, скамейка ю оцу тӀе. نجلس аьлчи, цуьнан дамир мустатир نحو ю. نحن ю. ТӀаккха ترجمت الكتاب, цо гочдина жайнайн. Цо зуда ю, هي боху маьӀна ду ترجمت. Аслангахь ترجمت дара-кх иза, ترجمت. ТӀаккха تفتح النافذة, тӀаккха цо хьайоьллуш ю, цо зудчо боху маьӀна ду шуна. تفتح النافذة аьлчи, цо зудчо хьадоьллуш ду кор. Оцу чохь هي ю. А хӀокху меттехь ترجمت الكتاب, цо гочдина. Иштта дара шуна. تفتح النافذة, цо хьайоьллуш ю, хьадоьллуш ду кор. أقرأ الكتاب، أقرأ الكتاب. Ас доьшуш ду жайна. ХӀокху меттехь أنا ю, чухьулъелла أنا, иза фаӀил ву. ندحرج, оцу меттехь نحن ю. Чухьулъелла дамир. И дамир фаӀил ву. سيأتي أنواعه الأخرى, цуьнан кхин а дакъош догӀур ду боху, في الجزء الثاني, шолгӀа дакъангахь, إن شاء الله, Далла лаахь. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.